¿te diste cuenta, Daniel? Sí, mira, te iba a decir lo mismo. Ya, el Daniel está orando. Mira, ya días lo voy controlando que ora 3 veces al día. ¿Y a quién le ora? Pues dice que a un Dios invisible. ¿A un Dios invisible? Sí, es algo bien raro, ¿no? Hasta que está loco. Sí, ¿por qué no vamos? Tengo una idea. Vamos donde el rey a decirle. Está usando el coco. Su majestad. ¿Qué los trae por aquí? Venimos a decirte que una persona de tu reino te es infiel, te está traicionando. Se llama Daniel, no sabemos el apellido, pero se llama Daniel. Daniel, ¿por qué? ¿En qué me está traicionando Daniel? Le ora a otros dioses y dice que es un dios invisible, todopoderoso. Daniel es un hombre recto. No, 3 veces al día lo hemos visto orar, abre las puertas hacia Jerusalén, donde dice que su dios es de Jerusalén. No, pero si Daniel sabe el edicto que yo puse. No, es traicionero. No es traicionero. Sí, está adorando a otros dioses. Tú, acuérdate, oh rey, lo que tú firmaste. Sé que él tiene su Dios, que es todopoderoso, pero él tiene que respetar lo que yo dije. Pero si ustedes me dan chance, podemos cambiar lo que es el edicto. No, hacer algo. Mande sus guardias a agarrar. No, rey, recuérdate que la ley de Medio y de Persia no se puede hacer quebrantada. Lo que tú firmaste, si tú dijiste que si otra persona adoraba a otros dioses, iba a estar echada al No, pero no puedo hacer esto leones. Con Daniel. No, Daniel, no. ¿Podemos hacer un trato con ustedes o...? No, just send your guards. I mean, mande sus guardias. ¿Y qué estás hablando tú? Es que es mi lengua natural. No, vaya, tráigame a Daniel mejor. Vayan. Ahí, ese es. Ahí está. Ese huesudo que está ahí. Ese. Daniel. Estás flaco, Daniel. Me vinieron a contar que tú estás violando el edicto que yo puse. Sí, es cierto. Eran 30 días que nadie podía adorar otros dioses sino mi imagen. Sí, lo sé, pero yo lo que creo es que yo solo puedo adorar el único Dios, el Dios que creó los cielos y la tierra, y a nadie más puedo adorar. Solo mátelo. No, Daniel, tú sabes que mi vida está en mis manos. ¿Quién es usted? Lo sé, pero lo que Dios haga es más grande que cualquier edicto humano. Solo deja de hacerlo. Es cierto lo que te decíamos. Cállense allí. Solo deja de hacerlo. No, te puedo dar la vida. No puedo. ¿Tú crees que el Dios que adoras fervientemente puede librarte de los leones? Sí, eres mucho más poderoso que todos. Oh, Daniel, hasta ya. ¿Cuándo? ¿Ves, rey? ¿Ya ves? ¿Por qué te aferras tanto a tu Dios? Porque yo desde que yo nací yo he tenido esa creencia que Dios es el que me ha guardado, que hasta aquí yo estoy en pie. Yo sé que Él te ha guardado y Él ha hecho muchas cosas contigo, pero Daniel, yo te puedo mandar al foso de los leones. ¡Mándalo, mándalo! ¡Sí! ¡Mándalo! ¿Lo niegas? No puedo. ¿No? Yo seguiré adorando a mi Dios. ¿Ves? Échalo a los leones. ¡Está loco! Por la ley de Media y Persia, esta ley no se puede abrogar. So, échenlo al foso de los leones. Eso, y que el Dios que tanto adoras te pueda librar de ahí, Daniel. Eso, échenlo. Espero que te libre. Lo van a devorar. Señor, líbrame de estos leones que me quieren comer, Señor. Guárdame, Señor, te lo pido. Que me guardes, Señor. Me quiero. Vámonos. No puedo dormir. ¿Por qué, Daniel? ¿Por qué? ¿Por qué no obedeciste? ¿Por qué fuiste irreverente? Pero yo sé que Daniel adora a un Dios poderoso. Iré a ver. No he podido dormir toda la noche. Daniel, es el NyQuil. ¿Será que te libró? Pues, ábreme la puerta. Daniel, hijo de Dios viviente, tu Dios que tanto adoras, ¿pudo librarte de los leones? Sí, aquí estoy, mi rey. ¡Daniel! ¿Eres tú? Sí, oh rey, viva para siempre. ¡Bendito el Dios de Daniel! ¡Bendito el Dios de Daniel! ¡Bendito el Dios que adora a Daniel! ¡Ese Dios será adorado por nosotros también! Ahora, tráiganme a los que fueron con el chisme. ¡Ey, ahí vienen! ¡Tráiganlos! ¡No! ¡Tráiganlos! ¡A mí no! ¡Tráiganlos! ¡Agárrenlos!
y sean ellos. ¡Suéltame! ¡Suéltame! No. Al foso de los leones. ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Tírenlos! No. ¡Sin piedad! ¡Rey! Por no. Por lengón, por lengón. ¡No! Bendito el Dios de Daniel. I'm too young. Bendito el Dios de Daniel. El Dios todopoderoso. Y que el Señor les bendiga.